Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Halo Sobat AmoPlus, kembali lagi bersama saya Eddy Cartens. Kali ini kita akan bahas sistem audio mobil di Toyota Fortuner yang terbaru ya, seri 28JR ya. Jadi yang di audio mobil ini kita buatkan kemarin konsepnya adalah sistem kompetisi, jadi yang ready competition. Jadi kita menggunakan three-way system dan seperti biasa kita gunakan aluminium pot dengan choppernya. Jadi kita buatkan kombinasi dengan tweeter vokal M ya, terus vokal sekarang kita masih pakai yang 3W2 ya. Jadi untuk sementara nanti kita akan ganti yang 3,5 WM. Terus mid bass juga masih menggunakan yang vokal Utopia M ya. Terus untuk headunit kita gunakan yang Kenwood DMX 9720 yang 10 incinya. Dan kita buatkan juga controller dari Helix ya, directornya kita buatkan di bagian cockpit karena yang di Fortuner GR ini di bagian depannya udah ada wireless charger, jadi kita nggak bisa letakkan director di sana ya. Jadi untuk prosesor, 2 amplifier dari gadget PA dan 1 buah yang amplifier monoblock kita letakkan di bawah jok, dan yang 3 komponen ini kita letakkan di bagian belakang. Oke, dari untuk yang sistem ini subwoofer kita gunakan yang ground zero hidrogen. Kenapa? Karena kliennya masih ingin suara yang bass lumayan kenceng ya. Jadi kita gunakan yang versi hidrogen 12 inci di mobil ini. Oke, jadi yang subwoofernya kita gunakan yang 12 inci, tipenya yang hidrogen yang 3000 watt ya. Karena kita imbangkan dengan monoblocknya juga kita gunakan yang 3000 watt. Jadi sistem ini bukan pure SQ ya, tapi kita juga kombinasikan dengan SQ dan loudnya. Jadi kita dapatkan sistem SQL di mobil Toyota Fortuner yang 28JR. Oke, jadi mobil pada intinya tetap harus bisa daily use ya, jadi tetap bisa digunakan, bagasi tetap ada, baris ketiga juga bangku masih tetap ada, jadi tetap bisa digunakan untuk sebagai mobil operasional harian. Selain itu juga sound systemnya ya, tapi ini udah competition ready ya, jadi perkabelan semua, terus spek-spek kabelnya juga kita udah buatkan sesuai dengan spek kompetisi. Oke, jadi untuk tergantung dari kliennya aja ya, kalau ingin kompetisi pokoknya mobilnya udah ready aja, kita udah siapkan, jadi nanti tinggal turun di kompetisi sesuaikan dengan budgetnya, jadi nanti kita bisa compete di sana. Oke, jadi yang ini 2 sistem ya, bisa dibuatkan untuk pure SQ, tapi juga bisa digunakan untuk SQL. Jadi untuk lagu-lagu yang heavy beat bisa digunakan di mobil ini. Jadi bassnya juga kita bisa gunakan untuk yang mainnya kenceng gitu. Oke guys, jadi yang Sobat AmoPlus ingin dapatkan sistem audio mobil bisa langsung saja datang ke Fatmawati Jakarta Selatan. Kita Cartens Autosound Jakarta siap membantu Anda. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like
like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, ayy. Stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.